Siúl in éongilumm cosnochta thar ann is clochan na trá go fosca an chladaigh. Siúl in éongilumm I dro na talún is beannacht le docht, lán le dáin is leis an dónach. Cur fáilte roimh thuaimhneas an dorais, bara chaol go dtí an stúc, seachan an drochúir idir ballaí mo chuile. Iompaí de chúl ghochar an domhain, aimanta de réir na haimsire. Déan fearra an ngrianán, agus ina lí san iarthar. Siúl in éongilumm thar chosan ár gine is claiseanna gach coscéime curián le muoin. Siúl in éongilumm ó thonas fuairt na hinse go suaimhneas na cille, lán cináltais agus ciúnas.